Thaj chaw no yog ib thaj chaw ua si uas nyob rau sab nram yav mus rau qab teb Vias Cas rau nrad lawm na. Nyob rau txoj kev mus pem Lav Xaus na, yog leej twg tsis tau mus dua ib zaug ces yog nyob rau txoj kev pem nruab nrab mus rau Lav Xaus. Ib qhov chaw zoo yig ua si thiab. Yog leej twg tsis tau pom dua no, xav mus ua si ncig teb ncig chaw no ces mus saib kuj zoo saib zoo ua si thiab na. Nws muaj lab a ham, muaj chaw caij hlua dai hlua ncig ua si, thiab muaj kev nqis mus rau hauv cov pob zeb pob tsuas mus ncig saib puag hauv tej kis tsua hauv los tau ib yam na. Ntawm no ces yog ntawm cov uas lawv dai hlua es mus rau puag tim cov ntsis tsua puag tim ub lawm. Ces pliag kuv mam tso rau peb saib na, thaum peb mus dua hauv cov dai hlua thiab mus puag tim lub tsev dawb dawb puag tim lub ntsis tsua tid rau nej saib. No yog ntawm qhov chaw uas neeg tuaj nuam yaj thiab thaij duab ua si thiab uas yuav mus yuav pib es mus taug choj ua si thiab mus dai hlua ua si na. Tam sim no ces cov neeg tuaj ua si ces twb tuaj zom zaws mus taug choj ua si na. Qhov no yog mus nce ntaiv ncig saib pob tsuas qhov no na. Lom zem kawg thiab. Tus ntaiv uas nws taug ua si no deb kawg nkaus na, yus mus ces yeej mus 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 sab tas thiab, tsis yooj yim kiag. Tej qhov kuj ntxhab, tej qhov kuj nce toj ces mus lawm txheej xuab moos thiab na. Yog tus tsis muaj zog tiag ces twb mus tsis kawg li os. Qhov puag tim no yog tim qhov chaw lawv dai hlua mus rau tim lub tsev dawb dawb, lawv tab tom dai hlua puag tim ub tiag. Ntawm no ces yog cov uas taug ntaiv nce mus saib tej ntsis tsua. Zoo nkauj thiab zoo nuam yaj ua si kawg. Tej hnub yog hais tias zoo hnub zoo nyoog sawv daws tuaj es muaj hmoo ces kuj ntsib pom tej niag liab niag cuam tseem muaj na lub pob tsuas no na. Liab cuam kuj los dai tej tsis ntoo ntawm tej no cuag tsi thiab, yog tias zoo caij zoo nyoog na. Tab sis zaum no peb tuaj zoo nkaus li tsis muaj lawm, yog tias lawv tsis tuaj ua si los yog lawv mus deb lawm tsis pom lawv los na. Tej kev no lawv kuj ua zoo zoo cuag li, muaj qhuam pov phais zoo zoo, lawv ua ntaiv ua ob sab phab ntsa thaiv zoo zoo, zoo taug kev ua si kawg. Yog ib ob leeg xwb ces twb tsis tshua tau luag mus na, yog mus deb na, deb heev na. Txoj kev no mus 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 ces yog ib chim neeg tuaj tsis tau ces ntsiag to xwb ces tshuav yus thiab xwb os. Ntawm no ces tim cov uas ntsis tsua uas lawv dai hlua ib lub ntsis tsua rau ib lub ntsis tsua lawv yuav hla mus rau puag tim lub me nyuam tsev dawb dawb. Yog yus xav mus txoj kev dai hlua ces yus taug txoj kev uas muaj mam tom ntaiv, taug ntaiv no mus li no xwb. Tab sis mus li no mas deb heev na. Ntsia pob tsuas nyob ze ze ntawd tab sis mas koj taug ntaiv mas mus tsheej xuab moos tsis txog li. Ces zaum no peb tuaj ces lawv nyuam qhuav tus ntaiv txog qhov no, lawv tseem yuav tuam qhov no lawm tim sab tim cov phab tsuas tid tab sis lawv ua kawg rau qhov no lawm xwb. Peb tuaj txog no peb yuav rov qab lawm na. Lwm zaus tseem yuav tuaj ntxiv thaum twg lawv ua txoj kev no mus ti sab tid tseem yuav tuaj saib dua. Cov pob tsuas no siab heev na, tsis yog tias qis qis, siab heev. Ntawm tej peb nyob no ces yog nyob saum cov ntsis tsua lawm xwb. Txij no tod ces kuv ho tso peb cov duab peb mus caij los yog mus dai cov hlua uas mus rau puag tim cov ntsis tsua puag tim qhov ploj loog puag tid na. Deb thiab txaus ntshai kawg nkaus, yog tias leej twg siab tsis tawv ces yeej tuaj tsis txog li na. Cov pob tsuas no thiab uas yog dai txoj hlua no tuaj xwb ces yog ib qho uas thiab neeg tshaj plaws, tsuas yog tus siab tawv tiag tiag thiaj tuaj laib. Ib qho kuj zoo nkaus li lom zem kawg tab sis ib qho kuj rhiab neeg kawg, vim tias ncua deb heev thiab siab heev. Yog tus siab tawv ces kuj tsis luaj twg, tus siab tsis tawv ces los txog tim no ces yeej xav quaj lawm xwb, tsis xav tias yuav ua cas thiaj rov qab mus txog pem qhov ncauj ke no. Nyob rau teb chaws Nplog ces lub no yog lub siab tshaj plaws thiab lub deb tshaj plaws na, pob tsuas uas qhov neeg ua si dai hlua ua si na. Thaum tuaj mas lom zem kawg tab sis nej thaum no peb rov qab ces tso pob tw ua ntej xwb no, mus tsis tau lawm ib txhia. Qhov chaw neeg sij xav mus ces xav mus kom txog tim lub tsev dawb dawb me puag tim no na, qhov no yog qhov deb tshaj plaws thiab nuam yaj tshaj plaws nyob puag sab tim ub. Es los ntsib sawv daws li no xwb os, mam sib ntsib dua rau lwm zaj na, kuv tseem yuav mus ob peb qho ntxiv thiab peb mam sib ntsib dua.